Apalagi depe kebersihan. Kebersihan. Jangan sampe anak-anak itu pe makang itu ada gejala laeng. Waktu torang mo bicara tentang apa ini, makanan bergizi ini. Jadi, Dinas Kesehatan Sulawesi Utara, dorang so ada siapkan apa untuk mendukung ini program Ini, iya. Makan, Anggaran. Makan bergizi gratis MBG ini, yang kan so mulai dari tanggal 6 So mulai tanggal 6. Januari Anak-anak lalu. Pe mulai sekolah, so mulai itu. Jadi, dorang ada siapkan itu apa, tenaga gizi. Tenaga gizi di puskesmas. Iya, itu kan untuk mengontrol depe gizi, kang. Supaya, dan dorang kan untuk menopang dang ini program makan bergizi gratis untuk di setiap sekolah-sekolah. Jadi, ini kan tuh sangat penting karena biar bagaimana harus, kalau nyanda ada, kan dorang harus diperiksa, periksa terus tu makanan. Jangan cuma satu kali, setiap hari harus pantau. Apa nih anak-anak mo makan, toh? Bergizi atau nda, begitu. Kalau torang untuk ja bacerita deng dorang, dang, itu kan biasa dorang ini biasa di apa, di dapur-dapur, dorang ja serahkan masih di angkatan-angkatan, umpamanya ada angkatan darat, umpamanya di Kodim atau di mana, dorang bilang, Dia mengawasi, mengawasi. Mengawasi itu. Dorang bilang, torang itu selalu dong kontrol depe, apalagi depe kebersihan. Kebersihan. Jangan sampe anak-anak itu pe makang itu ada gejala laeng, kong akhirnya dorang semua dipersalahkan. Kita kemarin kita suruh kok, pa reporter, coba ngoni pigi di tampa yang ja mo masa ini makanan-makanan bergizi. Iyo, di dapur-dapur. Makanan gratis bergizi ini. Ngoni pi lia, setelah dorang angka tu tampa-tampa makang, bagimana dang dorang? Dorang iko cuci atau dorang masih da se biar tu lalar tera-tera atau apa kita bilang? Oh, nyanda. Dorang belum pigi, bagimana dang? Bagi dorang, tu hari untuk da pigi, dorang langsung tangani, Tin. Langsung cuci, ada bagian itu? Oh. Oh, Tin pe maksud tu depe loyang-loyang. Depe barang-barang, no, depe, bukan cuma depe loyang, depe tempat makan. Tempat makan, oh, tu dari, yang dari sekolah. Dari sekolah langsung, umpamanya itu ada dari apa itu, tu dari rupa black atau apa, tu stainless. Stainless. Ya. Black do. Dulu-dulu ini. Stainless, dorang susung, dorang langsung bawa. Langsung ada yang tangani, ada depe bagian-bagian dang, Tin. Jadi ada bagian antar, ada bagian kumpul, ada bagian cuci piring. Sampe di balap, Tin. Oh, begitu ada. Jadi bersih, jadi dorang bilang steril. Di steril. Jadi musti begitu. Harus ada awasi terus, kasiang. Maksudnya begini, setelah, misalnya, so masa tu makanan, kong taru kan ini banyak ribu tu. Iya, iya. Banyak. Kong so nyanda dapat terkontrol, kong lalar so tera. Toh? Ada tu dorang ja lia. Sedangkan ja kase ikang laeng, kase sayor laeng, kase buah juga laeng, orang-orang laeng. Untuk lia, masing-masing untuk da lia dang waktu itu dang. Jadi dorang, maksudnya nasi langsung tola, sayor, tola nanti di bagian ini. Taruh di atas apa? Jadi so badiri berapa orang begitu, kang? Jadi musti bagitu supaya tu anak-anak memang katu betul-betul dang. Biar dia pe harga murah, tapi kalau dia bergizi daripada mahal kong nda bergizi. Betul. Nah, daripada mahal kong cuma rasa tere-tere, sedang bagarang. Kong depe rasa-rasa kita mo bataria. Sama deng rasa harga rica. Sudah jo, mako rasa bagitu dang.